Ok les gars, douche dans l'avion avec Etihad cette fois. C'est beaucoup plus petit que Emirates. Là, il y a très peu de place. Il y a la douche qui est ici. Elle m'a dit qu'il n'y avait pas beaucoup de monde, donc au lieu de 5 minutes, c'était 1 minute. Et encore une fois, je vais éviter de montrer le monstre à la cam, parce qu'après on va se foutre de ma gueule. Cette vidéo est beaucoup trop disproportionnée par rapport à nous. Comment tu fais pour juste maxer tous les stats en fait? Emirates, c'est bien, mais tu vois, l'eau arrive comme ça, et j'ai pas compris, genre tu te mets, en mettant l'eau, j'étais obligé de fermer la porte, sinon ça s'active. En fait, l'eau, quand elle est froide au début, bah elle va sur toi direct, donc c'est un peu surpris.